Ouba, ouba ba, ouba ba ba ba, ouba ba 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 ba, ouba ba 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 ba, ouba ba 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 ba, ouba ba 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 ba, ouba ba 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 ba, ouba, ouba bibu, ouba bibi, ouba bobo. Pas long, bah, Jim. Au secours! Les plantes carnivores ont l'air de te trouver à leur goût. Merci. Je croyais que t'étais un super chasseur de marsupilami, Ring. Ça commence mal. Mais, Palomba, mais attends, je vais t'expliquer. Les plantes carnivores ont dû sentir mes côtelettes de limace. Ça fait partie de mon super plan pour attirer le marsupilami. Gourmand comme il est, il ne se méfiera pas, et alors, crac! Ouais. Je demande à voir. On verra si tu es plus malin. Il n'a encore jamais rencontré Palomba Jim, le plus grand aventurier de tous les temps. C'est qu'il est retors, l'animal. Et n'oublie pas que selon la légende, le marsupilami doit nous servir à nous protéger dans la pyramide. Et à ton âge, tu crois encore aux légendes? Surtout lorsque la légende parle du fabuleux trésor du marsupicoalt, qui est caché dans la pyramide. On fera moitié-moitié, bien sûr. Bien sûr. Ah, si tu ressors vivant de la pyramide, vieille canaille. Pose toujours, super aventurier. Dès que tu m'auras aidé à capturer le marsupilami, je te fausse compagnie. Je pique le trésor, je vends marsupilami à un zoo, et je deviens le maître du monde. Ouba bibi, ouba bobo. Ouba bibi. Allez. Ouba. Ce n'est pas un petit serpent ridicule qui va faire peur à Palomba Jim. Pour mon album souvenir. Attention pour la photo. Please. Regarde-moi ça. Oh. Sacré trophée, Palomba. Facile. Je sais parler. Ben, moi. Waouh, incroyable. Et ça, c'est l'emplacement spécial pour la photo du marsupilami. Et tu n'aurais pas vu mon chapeau par hasard? T'as pas besoin de chapeau. Il est joli ton béret en peau de genou. S'il y a un petit malin dans le coin, je le trouverai. Et ça va être sa fête. Mon instinct me dit que le marsupilami est par là. Allez, en route! Ouba!
Vite! Mon fusil, dans la hotte! Abat ce monstre avant qu'il me dévore! Minute! Une bête sauvage sur le point de dévorer un palombien, ça vaut une photo! Tiens, mon gros minou, tu vas faire avec ça. Tu es à moi, tigre d'opérette. Et voilà le travail. Brain, Brain, allons, Brain. Tu vois bien que ce jaguar est hypnotisé. Il n'y a aucune raison d'avoir peur. Tiens, prends la photo. Qu'est-ce que c'était? Un cacatoès ou un singe. Et pourquoi pas un marsupilami, hein? Parce qu'un marsupilami, ça ne fait jamais de bruit. Bibi. Il n'y a rien de tel pour entretenir le physique. Je l'avais prévenu. Les vilaines caries. Ta maman ne t'a pas appris à te brosser les dents? Je sais, c'est jamais agréable d'aller chez le dentiste. Mais si tu veux dévorer les nageurs imprudents, il faut avoir de bonnes dents, mon gars. Et voilà. Une belle mâchoire toute neuve. Au suivant! Vraiment très fort. Il n'y a plus de danger maintenant. Mes côtelettes de limaces! Non! Tous mes appâts marsupilami sont fichus.
Oui. Apparemment, les piranhas n'aiment pas que les côtelettes. Oh, t'es une bestiole, tout mon plan est à l'eau. Comment on va attirer le marsupilami maintenant? Chut. Je l'entends. Ne t'en fais pas pour ton plan. J'en ai un bien meilleur. Hein? Mais qu'est-ce que c'est que ça? Olive, anchois, tomates, fromage, champignons, pâtes prêtes à cuire. La toque du chef est carton à pizza. Il n'y a plus qu'à se mettre au travail. On va creuser les pièges tout autour des pizzas. Le marsupilami va forcément tomber dans l'un d'eux. Pas trop bête. Ouba Bibi! Ouba Bibi! Bibi, Bobo, Bouba, hop, hop. Bouba. Toujours rien. C'est bizarre, l'odeur des pizzas devrait pourtant l'attirer par ici. Je ne vois rien non plus. Tu viens de faire slurp, slurp. Quoi? Celui qui a volé mon chapeau pourrait bien avoir fait des slurp, slurp avec mes pizzas, non? Espèce de chasseur de carnaval. Mais puisque je te dis que c'est pas moi qui ai volé ton chapeau, aventurier du dimanche. Ah, je le savais bien que c'était pas moi. Oh, mon chapeau. Oh, le marsupilami! Il a détruit tous les pièges. Je vais lui faire passer l'envie de se moquer de moi. Cette fois, je ne vais pas te rater. À moi la gloire! Et heureusement, j'ai tout prévu. Phase numéro 2 du plan. La peine au marsupilami. Ah, tu veux jouer au plus malin avec Palom Bungie? Phase numéro 3. Je l'ai! Je l'ai! Je l'ai! Ouba! Ouba! Qui c'est celui-là? Il y en a un deuxième? Ouba! Ah. Coucou! On m'appelle Palomba Jim l'incroyable. Et j'ai encore une surprise pour toi, mon gaillard. Oh. Hey, ça va pas la tête? Ah! Qu'est-ce qui s'est passé? Oh, des bougies! Oh, c'est gentil d'avoir pensé à mon anniversaire! Je préfère même les vieilles méthodes, c'est pas plus efficace, mais c'est moins dangereux! Non, oh, ça va, ça va! Non, l'on soit pas défaitiste, hein? Tu vois ce que je vois, Bring? Ouais! Cette fois, je crois qu'on a gagné. Surprise. Ah, j'ai attrapé un marsupilami. J'ai attrapé un marsupilami. C'est le plus beau jour de ma vie. J'aurai ma photo dans tous les journaux. Je vais enfin quitter cette jungle maudite pleine d'horribles moustiques. Alors, Bring, tu voulais me fausser compagnie? Pas du tout. Bonjour, petite gourmande. Elle sera plus en sécurité dans mon sac à dos. N'est-ce pas, Bray? Et maintenant que nous avons un marsupilami pour conjurer les malédictions, en route pour la pyramide de Marsupicoalt. Ok? Attends-moi!
Et maintenant? Suis-moi. J'ai demi-tour, Palomba. Je ne me sens pas tranquille ici. Bon, ça va, calme-toi. Tant qu'on a la petite marsupilami avec nous, il ne nous arrivera rien. Bon, toi, je te conseille de coopérer. Sinon, quick. Bien, voyons ce que dit la carte. Tire sur le nez de l'empereur et une l'étoile s'abattra sur toi. Nez de l'empereur. Des étoiles? Mais oui, bien sûr! C'est le trésor! Des pièces d'or vont nous tomber dessus! Pas d'or, noir. Dans le texte, les étoiles sont noires. Non! Non, fais pas ça! Brink, c'est un piège! À moi, la pluie d'or! Yeah! Des migales! Aïe, aïe, aïe! Oui, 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 oui. Allons, tu es trop émotif, Brink. Un véritable aventurier doit toujours garder son sang-froid. Étudions calmement le plan. Comme le pressentiment qu'il va se passer quelque chose. Avant de t'emparer du trésor, tu devras franchir la grille céleste. Mais attention, deux anneaux se présenteront. Deux anneaux. Alors l'un te conduira au trésor du marsupicoalte, l'autre libérera le monstre dévoreur de marsupilami et ta perte sera consommée. Je crois que je vais vomir. Bah allons, petite nature. Laisse-moi faire, espèce de trouillard. Elle a pas l'air d'accord. C'est un piège qu'elle nous tend. Je vais suivre mon instinct premier. Qu'est-ce que c'est que cette horreur? Pas commode avec ça. C'est maintenant que tu vas nous servir à quelque chose, puisqu'il s'agit du monstre dévoreur de marsupilami. À table. Non, tu peux pas faire ça. C'est trop bête. Pour une fois que j'avais capturé un marsupilami. Bon appétit. Je ne fais pas voir ça. Ouba, Bibi! Le fa-
fameux trésor du marsupicoalt. Il est enfin à moi. Disons, à nous, hein. Par en bas. Au secours. Reste où tu es. Je n'ai plus besoin de toi. Ton voyage s'arrête ici. Assassin, escroc, voleur, que la malédiction du marsupicoalt s'abatte sur toi. Ah, tu crois cette légende stupide? Il ne me fait pas peur, ton marsupicoalt. Regarde. Le marsupilami. Viens te battre, si tu es un homme. Alors, maintenant, qui c'est le patron?